Nos kier cree cu e ta trece berdad felicidad den cada hogar na Aruba. Esey ta unicamente posibel den un pais cu ta acopla tur e temanan economico, financiero, tecnologico hunto pa por logra e mihor bida ey, e mihor pais ey. Y esey ta e jornada cu nos ta riba dje y esaki ta unicamente e comienzo pasobra nos a sali for di un periodo di deterioro, un periodo di caida grandi, un periodo di pesimismo pa un periodo di recuperacion, renovacion y awor tin perspectiva, tin un fundeshi, riba e fundeshi ey e etapa nobo di progreso nos worde construi.